Taux muoz-doic jaa mienh maanc, funx dingc diuc sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh maiv yietc yiem gorngv diuh nginh youz jienv sic gapv buonc ei gan zoux longx diuc gong faanx hnyangx hnyangx-tun ziouc dingc yiem deic-bung. Ziangh hoc guiex Yên Bái Saengv haaix mbaeqc koi tuotv tamv diuc gong zoux ting zengv henv diuc gong zunc tong zunc mbuox muoz-doic mienh maanc geux gorngv diuc bungx hungx lauh ndaauv ndaangc jauv-biauc guoqv nyei gorngv diuc juqc jung zingx sou bun tuonv yiem diuc sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh. Guenx naaic haaix gapv buonc bouc hnangv hnyouv zoih hungx taux tiuv siang hnyouv zoih diuc gong gan bungx hungx nzuonx mienh kuv yiem saengv deic. Ih hnoi cán bộ chuyên trách mienh kuv yiem Quảng Bình siex Phan Yên Quyền taux jaa-dingh dorh leiz muic jouh yietv nyuoz kei wanx tun zunc tong nzuonx zingx sou mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh. Jaa-dingh dorh mbaeqc yungz buo laanh gu'nguaaz. Njaaux naaiv dongh mbaeqc yietc yiem gorngv laanh mienh yungz gu'nguaaz tamv yiem naaiv norm deic-bung dorh nyei dorn-jueiv duqv biauv guoqv borng tingx doz nyanc longx anx, duqv paaiv thẻ bảo hiểm y tế, borng tingx nyanc zinh doz sou. Nyei mbaeqc yiem Tietv Hlaax hnyangx 2021 taux ih zanc, ei gan zingx fouv nyei quyết định 361, hnangv naaic gorngv laanh fun maiv duqv houc seix zaangc buangh tamv diuc kouv. Weic hnangv naaic cán bộ chuyên trách mienh kuv yiem nyuoz siex haaix mbaeqc zunc tong zunc mbuox maiv benx yungz tim gu'nguaaz, njaaux mbaeqc ei longc gorngv nyungc ga'naaiv simv maaih gu'nguaaz taux zunv bieqc faanx hnyangx hnyangx-tun liouc yungz njaaux dorn-jueiv longx. Yie haiz yie nyei jaa-dingh mbaeqc fingx mienh zoqc yiem deic hlang deic ndo deic go buangh kouv, yungz duqv buo dauh fun. Gong sic i hmuangv mbaeqc mv maaih ndau zoux nyanc, gong siou horngc hnoi maiv orn dingc. Hnangv naaic yungz gu'nguaaz buangh tamv diuc kouv. Gorngv laanh mienh lunx ih zanc hnoi maiv benx yungz gu'nguaaz tamv, liouc mangc goux longx, tengx bun biauv nyuoz koiv zuqc buangh kouv. Quảng Bình siex Phan Yên Quyền maaih taux 93 buonc baeqv mienh kuv mbaeqc deic muoz-doic fingx mienh zoqc yiem. Ziangh hoc guiex Quảng Bình siex haaix mbaeqc zunc mbuox gorngv laanh cộng tác viên mienh kuv mingh zaah mbaangc zunc mbuox nyouz mienh yiem hnyangx-jeiv yungz gu'nguaaz, korv doix goux auv yungz gu'nguaaz, kungx dorn fai sieqv maiv mbaeqc benx yungz tim da'faam laanh gu'nguaaz. Chúng tôi là một cái xã cũng đặc biệt khó khăn. Ziangh hoc taux yie mbuo daaih aengx zipv zunc tong zunc mbuox taux gorngv biauv mienh yungz gu'nguaaz kungx dorn fai sieqv, mbuox ninh mbuo hiuv nzuonx zingx sou mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh laaix biauv guoqv borng tingx, liouc bun dorc nziex mbuo hiuv ting duqv gaux nzuonx gorngv diuc zingx sou seix zaangc jorm beuv hungh fuqv. Wuonh huaax biauv yiem nyuoz tun trung tâm ngoic aa siex Phan Yên Quyền yiem hitv baeqv sinh hoạt guanh mienh hnangv naaiv haaix duqv louc siouv wuonv. Yiem gorngv nzunc zunc tong dorc nziex nyouz mienh yiem nyuoz tun haaix duqv cán bộ chuyên trách mienh kuv yiem nyuoz siex zunc mbuox ei gan gorngv diuc ga'naaiv simv maaih gu'nguaaz, zunc mbuox yungz njaaux njaaux mangc goux dorn-jueiv gu'nguaaz tutv seix, hnyouv zoih nzuonx naamh youz njaaux qaqv leiz yungz fu'jueiv. Tongv guiex gorngv nzunc gorngv waac hnangv naaiv, hec muangx fingv horpc leiz iu duqv hnamv dorc nziex ei gan douc qangx liouc bun dorc nziex tiuv siang hnyouv zoih yiem diuc gong, hiuv nzuonx diuc sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh. Mở có nhiều lớp tập huấn có rất là ý nghĩa cho chị em được học hỏi. Geux laaix diuh baengc wuonh COVID-19 hnangv ih zanc hnoi diuh gong zunc tong taux zunv hnamv mienh daaih mbaeqc maiv zoux duqv. Laaix naaic yie mbuo haaix zunc mbuox gorngv y tế thun deic koi tuotv zunc tong zunc mbuox taux gorngv huov jaa-dingh fai mbaeqc guanh nyouz mienh nyuoz jaa-dingh. Laaix naaic duqv mbaeqc gu'nguaaic gapv goux taux juangc geux puix gitv longx gorngv gapv gorngv ngaengh. Ih zanc mienh yungz da'faam laanh gu'nguaaz haaix duqv zoux gunv jiex zuqc diuh gong mangc goux qaqv leiz bun dorc nziex nyouz mienh haaix duqv goux taux gunv hnoi gunv longx. Hnyangx 2021, jangx y tế ngoic aa siex haaix puix gitv geux gorngv domh zuangx hnangv mbaeqc nyouz mienh, đoàn thanh niên, hội nyouz mienh koi duqv 20 nzunc zunc tong nzuonx bouc hnangv hnyouv zoih chất lượng mienh kuv, geux gorngv laanh mienh diuc hoic laaix dorng jaa nziouv dorng jaa juangc nziaamv saqv, bun horngc baeqv luonh mienh muangx. Taux ih zanc buonc doix nqox auv yiem hnyangx-jeiv yungz gu'nguaaz longc gorngv nyungc ga'naaiv simv maaih gu'nguaaz nzaeng 95 buonc baeqv, buonc mienh yungz da'faam laanh gu'nguaaz yietc zoqc. Baav linh gorngv laanh nyouz mienh maaih sin nzengc duqv taaih zorc baengc 3 hlaax yietc nzunc. Chúng tôi đã phối hợp với y tế thôn bản đến từng hộ gia đình để tuyên truyền, vận động. Liouh dengv beqv diuh sic zunc tong ei gan trung ương nyei nghị quyết 21, ei gan longx diuh sic mienh kuv yiem ih zanc hnoi geux mbaeqc mienh yungz da'faam laanh gu'nguaaz dau faaux njiec zoqc, zoux maiv fih baengh naamh nyouz hitv mbaeqc yungz gu'nguaaz. Puix gitv geux gorngv ban ngành, domh zuangx jaux gorngv norm cơ quan gu'nguaaic gapv, cấp ủy chính quyền deic-bung, ei gan longx diuh sic zunc tong zunc mbuox taux gorngv thun deic diuh sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh, mbaeqc gapv buonc bouc hnangv hnyouv zoih qaqv leiz bun mienh maanc geux mbaeqc faanx hnyangx hnyangx-tun ziouc dingh yiem deic-bung. Tình trạng sinh con thứ ba hoặc là lựa chọn giới tính thai nhi thì hầu như là cũng không còn nữa. Ziangh hoc guiex diuh sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem nyuoz Văn Yên Quyền haaix zoux duqv hnamv maaih gitv biouv, buonc mienh yungz gu'nguaaz orn dingh, maiv maaih baeqv mienh jangc fai baeqv mienh sieqv gauh tamv dorh mienh yungz gu'nguaaz yiem 11 hlaax hnyangx 2029 naaiv njiec tamv. Hnangv naaic mbaeqv mienh yungz sienv gu'nguaaz maiv ei ganh longx mbaeqv duqv njiec zoqc. Buonc gorngv doix nqox auv longc gorngv nyungc ga'naaiv simv maaih gu'nguaaz nzaeng tietv 11 buonc baeqv, siou wuon 24 câu lạc bộ, gitv huon yiem gorngv siex jauv thị trấn, liouh mbaeqv maaih tim hnyouv zoih mangc goux gorngv laanh mienh yungz fu'jueiv, gorngv laanh mienh zoux maac baengh orn yungz njaaux dorn-jueiv longx. Mv guon diuh sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem yuoz nquenh deic se buangh tamv diuh kouv. Se mbaeqv haaix maaih tamv diuh bungx hungx zunh tong zunh mbuox hnangv naaic mienh yungz da'faam laanh gu'nguaaz wuonc se faaux tamv. Hnyangx 2021 ziangh nquenh mbaeqv maaih 215 laanh mienh yungz da'faam laanh gu'nguaaz. Yiem naaic maaih nduoh laanh cán bộ đảng viên, naaiv dongh mbaeqv yietc diuh buangh kouv yiem diuh gong jaiv ngorc njiec jomc wuonv. Liouh dengv beqv diuh sic zunh tong ei gan trung ương nyei nghị quyết 21, ei gan longx diuh sic mienh kuv yiem ih zanc hnoi goux mbaeqv mienh yungz da'faam laanh gu'nguaaz dau faaux njiec zoqc, zoux maiv fih baengh naamh nyouz hitv mbaeqv yungz gu'nguaaz. Puix gitv goux gorngv ban ngành, domh zuangx jaux gorngv norm cơ quan gu'nguaaic gomv cấp ủy chính quyền deic bung, ei gan longx diuh sic zunh tong zunh mbuox taux gorngv tun deix diuh sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh mbaeqv gapv buonc bouh hnangv hnyouv zoih qaqv leiz bun mienh maanh goux mbaeqv faanx hnyangx hnyangx tun ziouc dingh yiem deic bung. Hnyangx 2021, jiv gungx mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem nyuoz saengv haaix koi duqv huix ndaangc 1400 nzunc zunh tong goux faah, huix ndaangc 33600 luonx mienh muangx. Zunh tong zaqc bun huix ndaangc 20 tin huov jaa-dingh koi tuotv tamv nzunc zunh tong faam goux gapv dịch vụ qaqv leiz yungz fu'jueiv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem 59 siex buangh kouv. Tingx bun gorngv laanh mienh bouh hnangv hnyouv zoih nzuonx longc gorngv nyungc ga'naaiv simv maaih gu'nguaaz baengh orn, zoux bun fih baengh naamh nyouz gunv zoux gunv longx yiem 193 siex phường thị trấn. Gorngv doix nqox auv longc gorngv nyungc ga'naaiv simv maaih gu'nguaaz nzaeng tietv 11 buonc baeqv. Mv guon hnyangx 2021 diuh sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem nyuoz saengv buangh tamv diuh kouv laaix baengh wuonh COVID-19. Ziangh saengv maaih gueix ndaangc 1800 laanh mienh lunx yungz da'faam laanh gu'nguaaz. Faaux 24 buonc baeqv doix goux jomc tamx 2020. Yiem naaic gorngv laanh đảng viên, công chức, viên chức baamz zuqc zingx sou mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh gunv zoux gunv tamv, yietv mbaeqv yiem gorngv deic ndo deic go deic hlang se buangh tamv diuh kouv. Buonc mienh yungz gu'nguaaz maiv fih baengh yiem gorngv pienx deic, dorng jaa nziouv, dorng jaa jongc nziaamv saav deic muoz-doic fingx mienh zoqc se zoux tuonv. Maiv fih baengh naamh nyouz hitv mbaeqv yungz zaqc mangc maiv gaengh douz duqv longx. Liouh aengx zipv bouh hnangv chất lượng mienh kuv yiem ziangh hoc taux jiv gungx mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem nyuoz saengv, haac borngv sic bun saengv maaih tamv diuh nghị quyết nzuonx, maaih deix zingx sou yiem diuh sic mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem gorngv siex tun deic buangh kouv bouh dauh 2021, 2025. Leiz zingh mangc goux mienh hnyangx-jeiv hnangv hnyangx 2030. Leiz zingh koi guangv zaah mangc taaih baengc gorngv nyungc baengc yiem hitv maaih sin, aengx zipv borngv sic faanx hnyangx jaav bouh hnangv chất lượng dịch vụ mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem nyuoz saengv deic taux hnyangx 2030. Tiếp tục cụ thể hóa các cái chỉ tiêu, mục tiêu, nhiệm vụ công tác dân số gia đình trong cái kế hoạch phát triển. Aengx zipv tingx huaax gorngv diuh bungx hungx sic dauh mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh faanx hnyangx hnyangx tun ziouc dingh yiem cấp ủy chính quyền gorngv gapv jauv jauv-geix gorngv ban ngành domh zuangx bun tuotv longx yiem diuh gong ei gan sic dauh yiem hitv jiex mienh yungz gu'nguaaz, zorc tiuv tim bun horpc leiz yiem naaic bouh hnangv chất lượng mienh kuv zuqc mbaeqv siouv wuonv jaa mbaeqv zunh tong nzuonx mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh goiv tiuv gorngv diuh gong nginh nyouz mienh kuv faanx hnyangx gorngv diuh sic dauh dorh gorn borngv sic gorngv norm mouh fangx zunh tong nzuonx gorngv deix dauh. Hnyangx bun deix mienh mienh yungz gu'nguaaz tamv deix muoz-doic fingx mienh zoqc, koi tuotv mbaeqv maaih benx biouv gorngv diuh chiến dịch zunh tong faam goux gorngv diuh dịch vụ jaax-geix huaax jaa-dingh yiem gorngv laangz deic buangh kouv nyuoz Yên Bái saengv. Borngv sic koi guangv bouh hnangv chất lượng diuh dịch vụ mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh, jung bieqc teix liouc gorngv norm gong-dengh maaiz gorngv nyungc jaa-sic njaaux buic mienh yiem naaic dongh mbaeqv borng tingx bun gorngv nyungc bangc mbienc simv maaih gu'nguaaz jauv diuh dịch vụ mangc goux jaax leiz yungz fu'jueiv baengh orn maaih benx biouv chất lượng longx. Ga'hlen bouh hnangv diuh sic dauh dorh gorn laaix cấp ủy chính quyền deic bung jauv mbaeqv diuh chất lượng mienh kuv jaax-geix huaax jaa-dingh yiem naaiv zuqc zouv zoux longx, yietc diuh gong zoux baengh benx biouv bouh hnangv hnyouv zoic bun mienh maanh. Laaix naaic yiem ziangh hoc taux diuh sic naaiv zuqc duqv gorngv deic bung đơn vị ei gan longx jauv dengv beqv bouh hnangv chất lượng mienh kuv jauv dengv beqv diuh gong faanx hnyangx ziouc dingh yiem deic bung.